Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны Цыбыртӕн абон эфиры. Кавказаг инвестицион форумы Хуссар Ирыстоны стенд бабӕрӕг кодта Михаил Мишустин. Фембӕлд президент Гаглойты Алан ӕмӕ хицауады сӕрдар Джуссойты Константинимӕ. Цхинвалы автовокзалы бӕстыхайы ӕвдыст ӕрцыд экспозици. Сарӕзтой йӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ӕмӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг хӕстонты мыггӕгты минӕвӕрттӕ. Славяйнаг фыссынад ӕмӕ культурӕйы бон уагъд ӕрцыд паддзахадон университеты. Кавказаг инвестицион форумы Хуссар Ирыстон равдыста йӕ рауадзгӕ продукци. Республикӕйы стенд бабӕрӕг кодтой Михаил Мишустин ӕмӕ Уӕрӕсейы хицауады ӕндӕр минӕвӕрттӕ. Форумы ма ӕмгуыстады тыххӕй фембӕлдысты Югосреестр ӕмӕ Росреестры къухдариуӕггӕнджытӕ. Кавказаг инвестицион форумы Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин бабӕрӕг кодта Хуссар Ирыстоны стенд. Фембӕлд президент Гаглойты Алан ӕмӕ хицауады сӕрдар Джусойты Константинимӕ. Уӕрӕсейы хицауады сӕрдарӕн Гаглойты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта йе ххуысы тыххӕй ӕмӕ радзырдта, ӕххӕстгонд цы проекттӕ цӕуынц, уыдон фӕдыл дӕр. Реализуется производство нефтяного камня. Как называется? Кабра-диабаз. Кабра-диабаз. Да. Тоже поставляется на территорию Российской Федерации. Очень качественный камень, добываемый на территории республики. Это, наверное, Робин. Базат, базат. Это применяется Национальный банк республики выпустил юбилейную монету, датируется Это юбилейная монета в честь 80-летия победы Гаглойты Алан Михаил Мишустинӕн радзырдта, зӕгъгӕ, ацы сентябры мӕй республикӕйы уагъд цӕудзӕн фыццӕгӕм ӕхсӕнадӕмон форум. Йӕ нысан у фӕсарӕйнаг партнертимӕ республикӕйы ӕхсӕнадӕмон экономикон ӕмгуысткӕнынад раразмӕ кӕнынӕн баххуыс кӕнын. Уӕрӕсейы Федерацийы делегаци ӕнӕмӕнгӕйдӕр хайад райсдзӕн мадзалы, банысан кодта Мишустин. Кавказаг инвестицион форумы ма Хуссар Ирыстоны стенд бабӕрӕг кодта Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министр Максим Решетников дӕр. Уый стыр нысан радта хуссарирыстойнаг дуркуыстгӕнӕн куыстуат Импульс-А продукцийӕн. Это где мы были тогда, да? Да, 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 отличное производство. Да. Хуссар Ирыстоны стендмӕ бабӕрӕг кодта Уӕрӕсейы Федерацийы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Михаил Мурашко дӕр. Хуссар Ирыстоны стендыл равӕрдтой уӕрӕх ассортимент Бӕгъиайы суарноконд дизайны, хӕххон хъелаг бӕгӕны, ирон сӕны, импульсайы, консервы завод Субираавайы ӕмӕ Ирбазальты продукци. Форумы дзырд цыд ӕддагон экономикон бастдзинӕдты фӕдыл дӕр. Уымӕй уӕлдай ма кусӕгон фембӕлд уыд Югосреестры къухдариуӕггӕнӕг Коста Алена ӕмӕ Росреестры сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Максим Смирновӕн. Коста Зарина Бететы Алим информацион рауагъды абон. Президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта Санкт-Петербурджы губернатор Александр Бегловӕн горӕты боны цытӕн. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, Санкт-Петербург алыхатт дӕр уыд ӕмӕ у зонад, аивад ӕмӕ инновациты центр. Паддзахады сӕргълӕууӕг губернатор ӕмӕ Уӕрӕсейы культурон столицӕйы цӕрджытӕн загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ размӕцыды фӕндиӕгтӕ. Цхинвалы автовокзалы уагъд ӕрцыд акци «Мыггаджы кадӕг», зӕгъгӕ. Уым алы мыггӕгты минӕвӕрттӕ равӕрдтой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты сӕ хайад чи райста ӕмӕ ныр та сӕрмагонд хӕстон операцийы хайад чи цы, уыдоны нывты стендтӕ. Уымӕй дарддӕр ма сывӕллӕттӕ та равдыстой концертон программӕ. Цхинвалы ӕнӕмӕлгӕ полчъы штаб бацӕттӕ кодта акци. Автовокзалы бӕстыхайы равӕрдтой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджытӕй цалдӕр мыггаджы минӕвӕртты ӕмӕ хицӕн адӕймӕгты хуызистытимӕ стендтӕ. Зассеты Жанна бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ банысан кодта ахӕм мадзӕлттӕ ахсджиаг кӕй сты, уый. Памятная акция «Фамильная сага». Мыггаджы фӕндаг, мыггаджы хӕстон фӕндаг. Абон нӕм ис уал мыггаджы. Фӕлӕ ма дис кӕнут, кӕддӕр та Иу мӕйы фӕстӕ, ӕрдӕг мӕйы фӕстӕ уыдзӕнис 10 мыггаджы фӕсивӕдӕй сӕвӕрдзысты сӕ нывтӕ, сӕ фыды фыды нывтӕ ӕмӕ зӕгъдзысты, мӕнӕ хӕдон ӕрхастой Советон Цӕдисмӕ ӕмӕ ӕнӕхъӕн дунемӕ сӕрибардзинад. Стендтӕй сӕ иуыл уыд Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты хайадисӕг Тадтаты Ираклийы тыххӕй информаци ӕмӕ йӕ хуызист. Уый хорзӕхджын ӕрцыд Сырх Стъалыйы орденӕй. Цыппар хатты та Сталины номӕй хорзӕхджын ӕрцыд бузныджы грамотатӕй. Акцимӕ ӕрбацыдысты йӕ чызг ӕмӕ йӕ чызджы чызг. Мы гордимся отцом. И дети, и внуки, и уже и правнуки будут гордиться. Мы чтим его память, мы знаем каждый его год, проведенный в раю. Я хотела поблагодарить Жанну Виссарионовну за такой большой труд с первого до последнего дня. И она нам сама позвонила, когда тоже в электронной книге нашла данные о моем дедушке. И не только о нем, но и о просто простых солдатах тоже. Хицӕн стендыл та уыдысты Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты Джиоты мыггагӕй хайад чи иста, уыдоны хуызистытӕ. 45 ӕмӕ 45-ӕм азты хъайтарты хуызистыты ӕмрӕнхъ ма дзы фенӕн уыд сӕрмагонд хӕстон операцийы хӕстонты хуызистытӕ дӕр. Очень важный момент для всех жителей Южной Осетии. Ну, не только Южной Осетии, но и в целом Осетии. Это память поколения предков, которые, наши воины-герои, которые, благодаря которым мы сегодня друг другом находимся, друг другу радуемся, друг другу учимся по жизни. На примерах наших предков можем передать свою практику. И это очень важно. Информаци ӕрӕмбырд кӕнынӕн стыр ӕххуыс бакодтой сӕ хиуӕттӕ ӕмӕ Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты хайадисӕджы хъӕбулы хъӕбул Ӕлборты Ревмира. Йӕ дада уыд Цънелисӕй рацӕугӕ ӕмӕ Ревмира бацархайдта, цӕмӕй информаци бавдиса, ацы хъӕуӕй фашистты ныхмӕ чи хӕцыд, уыдон тыххӕй. В годы Великой Отечественной войны с нашего села сражались за советскую родину 56 человек из села Цнелис. Из них 20 это Албуровы. Ӕрӕмбырдуӕвджыты хъусдард ма йӕхимӕ аздӕхта ноджыдӕр иу стенд. Бацӕттӕ кодтой Дзауы астӕуккаг скъолайы 1970-ӕм азты рауагъдонтӕ. Уыдон дӕр ӕрмӕг ӕрӕмбырд кодтой сӕ хӕстӕджыты тыххӕй, уыдон дӕр тох кодтой фашизмы ныхмӕ. Мах та махӕн не скъолайы, мах иу рӕстӕджы ахуыр кодтам. Мӕ не скъолайы уыдис адӕймагӕй хӕстӕ, хӕсты фыдӕвзарӕнтӕ иуылдӕр федтой. Дыууӕ географийы ахуыргӕнӕг нын уыди, мӕ иуӕн иу къах нӕ уыди, иннӕмӕн иу къух нӕ уыди. Иунӕгӕн йӕ къах растдӕр хаста хӕстӕй. Фӕлӕ мӕ ахӕмтӕ дӕр уыди, хӕстӕ ныууыл сухӕй не ссыдысты, фӕлӕ хӕсты фыдӕвзарӕнтӕ федтой. И мы к ним, конечно, относились с уважением, это бесспорно все. Патриотон равдыст байгом кӕныны фӕстӕ вокзалгӕрон фӕзуаты чысыл концертон программӕ равдыстой сабиты цӕхӕрадон Золотой ключик-ы хъомылгӕнинӕгтӕ. Что сила в правде. Зовут и Колорадо, ведь память наша крепче, чем гранит. И под Кабулом, и Джелалабадом солдат, погибший родину хранит. Чертхъоты Регина, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд славяйнаг фыссынад ӕмӕ культурӕйы боны цытӕн конференци. Хайад дзы райстой ахуыргӕнджытӕ, студенттӕ ӕмӕ цытджын уазджытӕ. Уыдон нымӕцы Уӕрӕсейы минӕварад ӕмӕ Уырыссаг хӕдзары минӕвӕрттӕ. Йӕ хайадисджытӕ ӕрдзырдтой ӕвзаг ӕмӕ культурӕ бахъахъхъӕныны нысаны тыххӕй. Славяйнаг фыссынад ӕмӕ культурӕйы боны цытӕн паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд конференци. Хайад дзы райстой уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджыты ассоциацийы уӕнгтӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттӕ. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады уынаффӕгӕнӕг Игорь Терзиян ӕмӕ Цхинвалы Уырыссаг хӕдзары сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров. Конференци бакодтой филологон факультеты студенттӕ ӕмӕ сыххӕст кодтой патриотон композицитӕ. Уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджыты ассоциацийы президент Тедеты Залина радзырдта бӕрӕгбоны историйы ӕмӕ нысаниуӕджы фӕдыл ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕвзаг ӕмӕ культурӕ сты национ хицӕндзинады ахсджиаг хӕйттӕ. По традиции 24 мая студенты и преподаватели университета собрались с тем, чтобы отметить очередную 1162-ю годовщину создания славянского письма. Уважение к минувшему, интерес к истокам возникновения славянского письма, внимательное всестороннее исследование истории культуры, знакомство с богатейшим наследием славян. Наверное, это единственно правильный путь понимания ценностей русского мира. Уый ма банысан кодта сыгъдӕг Кирилл ӕмӕ Мефодийы архайды стыр нысаниуӕг, уыдон сарӕзтой глаголица ӕмӕ фыццаг славайнаг алфавит. Более тысячелетия именами Кирилла и Мефодия гордится поколение славян, да и мы, осетины, в числе тех, кто гордится именами Кирилла и Мефодия. И это и понятно, потому что именно два брата Кирилла и Мефодий, болгары по происхождению из греческого города Салоники в середине IX столетия, создали шрифт, благодаря которому славянские народы обретли свою письменность. И мы, осетины, пользуемся алфавитом, который продолжает традиции древней славянской азбуки, изобретенной этими двумя первоучителями славянскими. Конференцийы хайадисджыты хсӕн уыд ассоциацийы уӕнг Тедеты Алан дӕр. Уый уыд Кирилл ӕмӕ Мефодийы райгуырӕн бӕстӕйы Салоникийы. Ӕрдзырдта хӕдзы фӕдыл йӕ мысинӕгтӕ ӕмӕ равдыста горӕты рӕсугъд бынӕтты нывтӕ. Я по приглашению игумена Русского Свято-Пантелеймонова монастыря на Афоне посетил Святую гору Афон, и путь туда лежал через город Салоники. Для меня на тот момент, не столько глубоко изучавших веру православную, Кирилл и Мефодий в первую очередь были просителями, которые создали для нас алфавит и азбуку. Но более глубоко познакомившись с их деятельностью, я пришел к пониманию того, что это были люди высокой духовности, которые своей святой жизнью заслужили право быть названными равноапостольными. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады уынаффӕгӕнӕг банысан кодта бӕрӕгбоны культурон ӕмӕ историон нысаниуӕг ӕмӕ профессионалон иудзинад фидардӕр кӕнынӕн ахӕм фембӕлдтӕ актуалон кӕй сты, уый. Сегодня русский язык, русский алфавит, славянский алфавит – это достояние миллионов людей. На нем пишут в десятках стран мира, в том числе и в Республике Южная Осетия. Вот вчера на Международном экономическом форуме, который проходил и проходит сегодня еще в городе Минеральные воды, президент Республики Южная Осетия в рамках, значит, межправительственной комиссии, в которой участвовала Южная Осетия, еще раз заявил, что Южная Осетия является частью большого русского мира. И это дорогого стоит, потому что, как уже Зарина Константиновна сказала, многие мыслители, многие великие сыны Южной Осетии, они свою мудрость, свои знания донесли до нас именно на славянском языке. Цхинвалы Уырыссаг хӕдзары сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров бузныджы ныхӕстӕ загъта Тедеты Залинӕйӕн ӕмӕ организацийы уӕнгтӕн ахӕм фембӕлдтытӕ кӕй бацӕттӕ кӕнынц. Я бы хотел всех присутствующих поздравить не только с Днем славянской письменности и культуры, но и с Днем филолога, который отмечается на следующий день, 25 числа. Здесь профессиональное сообщество собрано, и, конечно же, вы все, как филологи, прекрасно знаете историю образования языков и изложения мыслей в письменном виде. Часть информации, которую мы передаем, да, она с возрастом или со временем стирается в нашей памяти. И вот алфавит позволяет хранить эту информацию. Если бы не было алфавита, не было бы слова о полке Игореве, да, и мы бы мало что знали о нашей истории. Уый фӕстӕ фембӕлды фӕлгӕтты лӕвӕрдтой хорзӕхтӕ дӕр. Грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты хуыздӕр эссе конкурсы уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ. Куыстыты сӕйраг темӕ уыд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст. Скъоладзаутӕ ӕмӕ студенттӕ сӕ куыстыты равдыстой хӕстон цаутӕ сӕхӕдӕг куыд уыдтой, уый. Работа Сабины на нас произвела большое впечатление, потому что это такая большая работа, такая серьезная работа и такое желание рассказать о своем односельчанине, герое. Жюрийы уӕнгты номӕй конкурсы хайадисджытӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта профессор Гасситы Натали ӕмӕ банысан кодта, стыр куыст кӕй бакодтой, уый. На самом деле ребята все молодцы, искренняя благодарность не только самим авторам этих работ, но и тем, кто с ними работал. Там прослеживается и работа педагога, и работа родителей, работа всей школы. За это, конечно, огромная благодарность всем. Уый фӕстӕ программӕмӕ гӕсгӕ бакастысты докладтӕ дӕр. Тымбыл фынг ӕрбаиу кодта уырыссаг ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ размӕ кӕныныл чи архайы, уыдоны иууылдӕр. Гобозтагондӕ Коста Ида информацион рауагъд абон. Абон нысангонд цӕуы Юстицийы министрады кусӕджы бонӕй. Ацы куыстуат арӕзт ӕрцыд 1990 азы республикӕйӕн уӕззау бонты. Йӕ фыццаг министр раарфӕ кодта кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Ныр ведомствойы сӕргълӕууы Джиоты Алан. Уӕрӕхдӕрӕй Кокойты Анжелӕйы репортажы. Юстицийы министрады кусджытӕ абон нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Миффарасыды нӕуӕдз дыккӕгӕм азы уӕззау рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгады раз слӕууыд вазыгджын хӕс паддзахадон институттӕ саразын, законы фарс балӕууын ӕмӕ ӕмбӕстӕгты бартӕ бахъахъхъӕнын. Миффарасыды нӕуӕдз дыккӕгӕм азы уӕлдӕр советы рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыд юстицийы министрад. Фыццаг министрӕй нысан ӕрцыд Хуыгаты Анатоли. Абон уый ӕрбацыд министрады кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кӕнынмӕ. Хуссар Ирыстоны министрад абон дӕр уӕвынад кӕны, абон дӕр ахсджиаг ролы хъазы нӕ паддзахады сӕрды. Мӕ ноджыдӕр арфӕ кӕнын министрадӕн дӕр ӕмӕ нӕ адӕмӕн дӕр ацы бӕрӕгбоны. Министерство юстиции сырӕзти уӕд Хуссар Ирыстоны паддзахад дӕр сырӕзти, нӕ независимость дӕр ӕвӕдӕй у. Ну, акт независимости дӕр ӕвӕд райста. Хуыгаты Анатолийы ныхӕстӕм гӕсгӕ кӕддӕриддӕр ногӕй райдайын зын у ӕмӕ юстицийы министрады фыццаг сӕргълӕууӕг уӕвгӕ, уый дӕр ӕмбӕлд бирӕ зындзинӕдтыл. Раздӕр уыдис нӕ областы юстицийы хайад уыдис, мӕ уыдис кусджытӕ дӕр, фӕлӕ юстицийы хайады арт бонджӕрзтӕ уыдис, мӕ басыгъди. Йӕ документаци дӕр басыгъди, мӕ йӕ хъуыддаг арӕзтад дӕр басыгъдысты. Дела производства документация исчезли. Ничего не было, нӕдӕр чиныг, нӕдӕр ничи. Райстон кусджытӕ, сахуыр сӕ кодтон, хъуыддаг аразынӕн дӕр, документаци аразынӕн дӕр, ӕмӕ райдыдтам кусын. Хуыгаты Анатолий ӕмӕ дӕлбаруӕвӕг кусджытӕ куыстӕн ӕрӕвӕрдтой бындур, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ юстицийы министрад кусын райдыдта. Юстицийы министрад сфидар ис, мӕ абон дӕр мӕнӕ кӕсыс, кӕуылты у Ирын нӕ министрад, Хуссар Ирыстоны юстицийы министрад. Сӕрды бирӕ къабӕзтӕн къухдариуӕг кӕны. Ныр юстицийы министрады хицӕн хӕйтты кусынц 300 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдонӕй алчидӕр йӕ куыст ӕххӕст кӕны ӕхсӕнады хӕрзиуӕгӕн. Министрӕй та дзы кусы Джиоты Алан. Абон нӕ бон у зӕгъын ӕмӕ министрад ӕмбӕлон уавӕры ис. Фарон сфидар кодтам ахӕм программӕ, кӕсынмӕ гӕсгӕ бахӕсдзыстӕм нӕ куыстмӕ информацион фӕрӕзтӕ дӕр ӕмӕ интернетон сферӕ дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый хуыздӕр уыджени, уый тыххӕй мӕ кӕд исты хъуыддаг арӕзтам иу боны дӕргъы кӕнӕ та иу сахаты мидӕг ерын та аразыстӕм минуттӕ. Юстицийы министр банысан кодта, зӕгъгӕ, коллектив ӕххӕст кӕны йӕ разы лӕууӕг ӕппӕт хӕстӕ дӕр. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын мӕнӕ нӕ ветерантӕн, стӕй нӕ кусджытӕн дӕр, цӕмӕй кусой фӕрнӕй, рӕсугъдӕй, нӕнизӕй ӕмӕ сӕ хъуыддаг аразгӕйӕ Ирыстонӕн дӕр ахъаз чи уой. Юстицийы министрады куысты нысан у закъон хъахъхъӕнын, барадон системӕ размӕ кӕнын, ӕмбӕстӕгты бартӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ паддзахиуӕгад фидардӕр кӕныны фӕдыл ахсджиаг паддзахадон хӕстӕ алыварсонӕй скъуыддзаг кӕнын. Кокойты Анжела, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Юстицийы министрады кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан. Зӕгъгӕ, юстицийы къабазы кусджыты архайд комкоммӕдӕр ӕндавы ӕмбӕстӕгты сӕрибардзинад ӕмӕ сӕ бартӕ хъахъхъӕныныл. Паддзахады сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй ныфс ис, дарддӕр дӕр кадимӕ кӕй ӕххӕст кӕндзысты сӕ разы лӕууӕг хӕстӕ. Цхинвалы стадионы уагъд цыдысты ӕрвылазон ерыстӕ рог атлетикӕйӕ. Хайад сӕ райстой 100 ӕвзонг спортсменӕй фылдӕр. Сӕ фӕстиуджыты тыххӕй у Оттаты Аленайы репортаж. Хуссар Ирыстоны рог атлетикӕмӕ чи цӕуы, уыцы ӕвзонг спортсментӕ хайад райстой республикӕйы спорты ацы хуызы ерысты. Мадзалы хайад истой 100 сывӕллонӕй фылдӕр, куыд горӕттӕй, афтӕ районты ӕвзонг спортсментӕ дӕр. Рог атлетикӕйы тренер Хъӕцмӕзты Мадинӕ банысан кодта, ахӕм ерыстӕ ахъаз кӕй сты фыццаджыдӕр сывӕллӕтты ӕнӕниздзинадӕн ӕмӕ сӕ спортыл цайдагъ кӕнынӕн. Лидзынӕй дарддӕр ма спортивон мадзалы хайадисджытӕ сӕхи ӕвдыстой ядро ппарынӕй ӕмӕ гӕпп кӕнынӕй дӕр. Алы аз дӕр Уӕлахизы бонмӕ ауазӕм ерыстӕ рог атлетикӕйӕ. Мӕ ацы аз дӕр та мӕнӕ уазӕм тынг бирӕ сывӕллӕттӕ нӕм ӕрцыди районтӕй, Къуаисайӕ, Дменисӕй, Знауырӕй. Сывӕллӕттӕ архайынц, фӕнды сӕ мӕнӕ районтӕй ӕркодтой мӕ иугай нӕ, фӕлӕ дыгай дистанцӕтӕм лӕууынц мӕ сӕхи тынг дзӕбӕх ӕвдисынц. Къуаисайӕ дӕр бирӕ сывӕллӕттӕ, тыхджын сывӕллӕттӕ, Знауырӕй дӕр, Дменисӕй дӕр тынг хорз. Ӕвзонг спортсментӕ хъуамӕ алыгъдаиккой 100 000 метрмӕ. Куыд банысан кодтой, афтӕмӕй ахӕм ерысты хайад исын сын фадат дӕтты фӕлтӕрддзинад райсынӕн. Ерысгӕнджыты хсӕн ис ахӕмтӕ дӕр, кӕцытӕ уымӕй размӕ хайад истой ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты ӕмӕ дзы равдыстой иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ та абон дӕр сӕхи равдыстой ӕвӕрццагӕй. Алыгъта дзӕбӕх, цела ба результат уӕлӕ фӕсыди утыхӕй бачахсту фыццаг места. Размӕ царшыдысты, икори размӕ всероссийский соревнованиятӕй школаты хсӕн. Ма бачахсту дыккаг места 110 метров сбайрави. Результатом я своим довольна. Мне кажется, я пробежала там за минуту. Хотя раньше я бежала там за минуту 8, за минуту 11. Я, вот честно, я довольна своим результатом, которым я пробежала сейчас на 400 метров. И помимо еще, когда я бежала 400 метров, я сейчас принимаю участие в прыжках в длину. Это вот первый раз, когда буду прыгать в прыжки в длину. Я хотела до этого, но не получалось в соревнованиях. Когда были прыжки, у меня в это время были забеги. Ошо соревнованиите участвовать кардам. Четвертое место бачахстум. Иннӕ хатт мӕхи ноджы хуыздӕр равдисдзӕн. Ӕрвылазон ерысты рог атлетикӕйы хайадисджытӕй чи фӕуӕлахиз, уыдон хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕ ӕмӕ грамотатӕй. Оттаты Алена, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгосӕст, рауардзӕн къӕвда. Знауыры районы бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 11. Дзауы районы бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 10. Къуайсайы бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 10. Ленингоры районы бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 12. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 11 градусы, ӕхсӕвы та 13. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.